بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، آخني والتي غنا وإمامنا سبحانه وتعالى ويسلني ونبي من كما صلى الله عليه وسلم. كان دنگ خرخا يعني جبريل بايغاتني فل با ومغير حال بوغ كتاب كلام تن كما يغن اللامية ابن تيمية للشيخ الإسلام رحمه الله تعالى. ابن تيمية كتاب اللامية أهل بيقول لك كم كتوغا موضوع بيو في كينيا يلا ما هم كتوني انقباره كم كوتا وسك نقبة أجت قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. دعامو بينك كونيني دوكي بابو باتودي كو أياغني فمبونو سربي أنغد القرآن تغدو فلادو حديثنا أنغان تغدلي لموتا أنغات لسفتو سرون دعامو نيخو أخطل لمني أديتنا ودكو سروبيني جلجي لالا مخان كتوني يجبري يغنيا أشاعرة نكفينكونا معتزلة نكفينكونا خوارج نكفينكونا جهمية إباضية يكفينكونا رافضة نكفينكونا كل جب يكفينكونا الله مخان كتوني أنغر فوكو تانينا تانغر كوكو كنت كوتو حقلون فراوتو معتزلة نيانا يمانك وغارون بابو بيلين كاغت مني والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزلوا وأقر في الميزان والحوض الذي أرجو بأني منه يريا أنهل. وخمبنا قد نقب والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزلوا. ابن تيمية أجد باب بكو يكون كندو يقرر رحمه الله تعالى أي رؤية الله عز وجل يوم القيامة، أن المؤمنين يرون ربهم يوم القيامة. ننتم مؤمنين كمان الله لخمسان كوتانا خاغنا خكيلو اللي خاغا مونغو كين كوتا ودكو أشاعرة نغري نيرو بسبتي أنغني فاي رؤيا تانا خونغا أمانا يمدنيا رؤيا معتزلة يمدنيا رؤيا أنا خوارج يمدنيا نانتالا يوريني جهمية يمدنيا معتزلة يمدنيا رافضة يمدنيا كنياني جمون تخاني جمون سكي جمع السراكين كان أهل السنة والجماعة إيتي الله أيورين لخيام سانكوتانا سبحانه وتعالى. جمع في اللاندين إيتي الله أنت وريني نيدنا نيلاهرا. أهل السنة كيف كم الله يورين لخيام سانكوتا خدنا كمبه بدادون كو إدي دليل نيامان نخو خغارينا مخمبه إتي الله تموسى دانا لن تراني أنتين الله دي لا حول ولا قوة إلا بالله. وسيتو هاري أربن قلماني بسرنغا فامن السياقنغا كيبي مكوينا بو نيمارو فانا فينا نانت لن لا يفيد التأبيد أو نفي التأبيد، نفي المؤبد لن نتكنكن أبدا مطلقا. لن سياق غيرين غاكين نغاكي سياق غيرين غابكنو غانتار نيمندو آيان غبلي غاكين تشبتيني وقت اللي خنتا غنياني خاموغل دروختين دمان دبري diganci kandinga nanti ay worini duna ay worin lahara kene digambure nyai
فوبيغن فوسرنا أهل السنة كبه كما الله أي وريني لخمسا كوتانا باوانا الدليل باللكنا ونا حرف المانكو الله عز وجل تمنى سبحانه وتعالى وجوه يومئذ ناظرة كوتام بيوسننا إيغا نورونو يوسبرانتونا إنورونو تمنى إلى ربها ناظرة كتي كمان فاين دي كتي كمان كذلك الله جل وعلا تمنى للذين أحسنوا الحسنى يوم بين خالص الله دنا الجنة يدنا وزيادة أدو كفما كنماني ننيلي جيدنتي الله يسوم باين دنا سبحانه وتعالى آخني خايتو كسرو إغبارا كسبتين دوماني يتوكو أقلنغم فوفوتو دليل سوغرون توتو قرآن خافت فو وغاتين خو حديث مغنات كي حديث المسوخي كي حديث لامفو القرآن كم ممانشوا ساهندن لا حول ولا قوة إلا بالله سرنا الله آيوم مغاني فيلين كان هذا من النبي خاق بري أما نهاجين غانيا المعتزلة نما نهاجينيا زمق سري ويرينا دقا منكو أغير دليلو بينيري تكون دليلو أربن قننا الله رجار بتاي ألو سلام كفي قاعنا هر توري أنغر أربن قنن فامو فام أقيدنا من كان أخي أنك الجاهلين أمبرن الجاهلين حقلان تمها أنك الجاهلين ولكن سمونتون كندان أمتوان أنتي أما وري سريب الله قلقا كن أنت زمخ سري معتزلا يعني أقيدان تمها توفيقكم من بانا الله غانا كينيا عندنا الله غا كونو سورون كاغا ساقاندي غامي كيندو را تفسيرو كي اوتاني ندو كي توندو مينا كيندو روي كون خورنا مانا جيمبانغا نانتي معتزلا نيان سربي خايم مي انغا قيدان تشيرنغا ناني انغا نانغا كو كتابون دامبو خرامو ني سورو ان بانغاندي نافينا نانتو فا كتابي كي خران كتاب غومي كيدي منهاج غومن تب اسوندو من تفيفينغا مانيا أن تومانو كودان تدومي خا خانم كم بغاندي مان كنيمه أنت منهج كيتو منهج السلف أنت تو ولا أنت زمخ سريني منهج أنت تو بنيم باي كوسفون من ننتي كانكين غا كتابك خران أنيان هاتي بالليل نيابا ورنشو أنغانا فوفو أنغانا وراننا وتو كندوم بتي سرما دنيا نهار من مني خرا أنغني خرا أنا روخار إنه بوناندو تلاقي خايتو إني بانا نخانا كتافهم نانتين تبانا تلاقيندو داوا أنا فهم إنتبانا أرو سلانيناتي أنا فهم إنتبانا أرو غرلو أرو خوخا كندي ميتنا نعم يرنقو كندو كوسرو إسانكو بلنا الله وريانا نكري كافرا خنياني توانون بوغو بدك دوكي تونون قان دوما نباتنا ايونا غيرندي بات قاتوانون لولا التأويل لكفرناهم جميعا تأويل بالي غامبوري كافرا خني غير فوغو بيبي براندي خارو يا كينو قنا اي فرقه غبي توانون دي كافرا خني دوكي رخي حديثن غبلي امبوم تامبيل الصحابه سوغر كسبتي هارو كانت قراني مماكو سورة القرآن دوكو gilli kilo burgumun dalilunga nantalla antu warini tabawan allati Musa danga lan tarani khaytu jamak salim manhajin ngani keben nantillan نفي المؤبد يعني أي لن جرفو في النفي كلن تغنيني أكرك يا كما أكنا معتزلا يعني أمن هذه النكنيا كما أكرا كما بان الدليل مرينا تاجري كمن هذه بوري كما أي
alfiya ibn malik akhar ko ati ake digame fet tongude atman atu waman ra'a an-nafi bilan mu'abbadan serebe ngana warnant lan an-nafiy nyaade berni law fa qawluhu akaman digame ngordud afita wa siwahu fa'duda atanan digame kenya uto anu tongu serebe ket lan adun nafi abada daimi into dome kan tongu itbawana allat musa dangal lan tarani wa khaytu nanti musa digame ka Allah gadi jaba wuren manne musa antingal laduna khale kham sanko tankenga angin Allah enam ntallar ko lan yiri agati walan yatamannawnahu abada intinete na kalle kede eska wuren yar ma abala yumanalli kha ko ganda facer nanti ay inti kalla law ikallake la hawla la quwwata illa billah ikalla inetenqa Allah tamanna wa nadaw ya malik liyaqdi alayna rabbuk khayimna ke faita urta iya fay ku khakhara de ku soro kundi ya diga men pagani ke igitampi sikken ite malik an kaman qirodanga ay anan kiti wadanga keta wana giri wana karanya me qala innakum makithun khakundu man tonyani anwari rafai Allah khatamana walan yatamannawnahu abada kadhalika Allah rukunanti falan abraha al-ardh hatta ya'dhana li abi yusufni akhi khoreke arke digame ko Allah bangano qur'ane keno awa ferke ba kedo koy nantelan ado abadan pinto domeya ولكن أحيانا على حسب السياق نعم كذلك إديدلين يغال ننتلن أنا فنيا نفين نخاتبكن اللو اللاغتي لا تدركه الأبصار اللاغتي ياغن تقورين كتيني كي يتمون يعني كي إتي donc amana woriyanti nyana ke digame sahante fe bawna rubin qanna al idraku shay'un wal ihatatu shay'un akhar nanti no fongorin katu adon do fongori intabana Allah e fongal khalan to gorin katta dalile be ga kengo Musa do Firaun di jamon pilligo gomu igrege Musa kore qala ashabu Musa inna la mudrakun Musa soronte ay Allah tamanne falamma tara al-jam'ani jamon pilliger mewori anwari ide mewori de qala ashabu Musa soronti inna la mudrakun irege no ya bimana ino gorin katta Musa takalla kellanti nyangno ido wori adonantino gorin ko to kenti nyamini na'am Allah fongalla tara shay wala tudrikuhu kege bennubu wala tuhitu bihi Allah to gorin katta hakada Allah way walla subhanahu wa ta'ala paska ayi songalle nyankongi khanan tonan gorin ko ton Allah mum Allah ba delle merina ken ko ngoda ikungo bara kusu itmanne bawna wonati walla khodi jihance betallaya na'am arrahman ala al-arshi istawa khaykum murar ki mulila kusu abugno in mulla ina kusu su abugno kenyan manhajin qaranga akhiri fofon te fasel khairin ci ya no nga ena am
idan ahlul bid'a ibn taymiyah ke diga meriti ni diga mu ko qata nan to tongunti magare nyani maka kenya nagat wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum mu'min ni kamangalla le khamsan ko ta tongun kamma yo yali mu'min ni bana Allah walla ba ma ay kafir ni munafiq ni qaya Allah walla bawana ayat li Allah gati wujuhu Allah tumanne ayat li suratu an-nazi'at nukhongagati innahum kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun ma merikun dunya kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun imam ash-shafi'i rahimahullahu ta'ala alkay man ad-dalil natken ad-dalil nanti ay kafir ninga intalla wala janka qahlu sunna yi muduri di mesok diga musiki iyogni ti mu'min nimbana no walla iyogni ti ay mu'min ni do kafir ni i walla iyogni ti ay kafir ninga into walla mu'min nimbana ano walla na'am ala kulli hal digancahan tengeni kebe nanti arasatil qiyamah mu'min ndo kafir ninga i walla yo kitendangi yampalle innahum kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun kenya kambere ba'da arasatil qiyamah palle yo intaha walla ana dalilun ko fman kakin qalu sunna yimdi mesor yar noko ke muhammad khalil harrasi sharh aqida alwasitiyya ala bangal dononga kadhalika ibn taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi hadi arwah aka kori kat kenya ya na ke digame sembendi nanti ay sama sigem barake asiyalla walla kafir ni munafiqni ikun walle begani soye fe khossere be gangal kil gananya lonni ko sontango walla khanga sonta walle ba ay mu'min ni nyancho na talla walle nga ay wallu kuma ne mesuya na'am kadhalik kona ko kusoro danga kam mo khani kunga sikana Allah walle nga na togoti farenga di sulli sallallahu alaihi wasallam innakum satarawna rabbakum khakum de khalqa kama Allah kama tarawna al-qamara laylatal badr ko kaga kasonga lagananya albatasi ngogatin tamundo nakto tamundo karwatimme la tudamuna fi ru'yati ari khade bitasil la tudamun kaga timme bitana kantimme dunyana awori yang ala bantengen mo khombe banesu donyan dente anti inte kan wala ngala bana Allah takadalika farantu kundunya man hadise ka muttafaqun alayhi kusu kama ya akhini anna serenyi gabreni nyaken kama tanke mana talla worina su anda Allah do fo banondi Allah gada yen konat laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir Allah ti do fo fonta bana akenya no mukana ngamu kendo muketa nan taban ana tuwana nga walla na gani jalla wa ala atwa hundo bana wallendo walleta nan tabana wana ti jegenyi me sugonyi me serenyi me usuri tunan to fagli yimi me nyako khain tabana subhanahu wa ta'ala na'am kesunu man no koyni nanda hadamar mangana tan ngakle nyawal dalilen kan am perdiniya hadamar men nam patanta ana du korosikuya lam yakun lahu kufuwan ahad wa lam yakun lahu kufuwan ahad man lam jamal man Allah allan antiyan danka na'am subhanahu wa ta'ala hal ta'lamu lahu samiyya yal khaymel lemetu Allah iba antononga kembere ke ta Allah do fogante banirante bano naka man nan kenga tino gana ta Allah ay wori Allah wa Allah walla amana wala Allah nya ko khonya imam ahmad katudo manne qur'an agat qur'an manne Allah makan kuto itu qur'an Allah tege fonya ila ahmad bin hanbal katado janu batun kara ahmad ibn nasr al-khuzai ili kariya na ko sunay men kutuba ke do ke digame batte nan tallay wori nde xam sanko dan tin nyandi kenko atalla ko qur'an no ado hadise ke bogira ko ado hadisun tanni ila khursi nantama no kur kafir nya kara ke digame ko la hawla wala quwwata illa billah o kalle kya kama bi idnillah ana am nan talla wori niya
sereba manhaj ngel ke gira kamma tongu fe ala ban tefe enam mu'tazila ni nya diga men ke igbar do kille be hawara suko idi haqlu nya war kane annu kamene e peskanga na fai philosophie ngibare philosophie man de barna philosophie ante tigtina Allah kitab al-Quran was sunnah ado fare ngadi sukata gatin philosophie ninti falsafanti arastonti aflatonti ku kafir bidu anken tuwa hunga Quran mambaga mangandaga mbugutu mangambugutu fayum killenya falsafanin killenya philosophinin kille angale finkinte nyaafi girke kam ibn Taymiyyah ma khempe kembane de ati wa ila as-samaa'i bighayri kayfin yanzilu an mulina man ko wadan ibn Taymiyyah rahimahullah nabanga da khadinan talla ayyan kanade uron tandi sikkandi ko ha hadi hadisu haga hadisun tumu gombe ibn Taymiyyah fa mulina kenka banganda khadi mu'minninga yi kamangalla alla khadi agili gilli amakan kuto ni nyali yang kay makan kuto ngallaya hadis li ala bante nantamanne Allah azza wa jalla yanzilu Allah azza wa jalla aw yanzilu rabbuna wa kama yanqana azza wa jalla ila as-samaa'i ad-dunya yi kampete duna kampete keya hina yabqa thuluthul layl al-akhir uronga na tagandi sikkandike fa yaqulu Allah gatini ay mim jalla wa ala gatini man yad'uni kuni qilli fastajibu lah ina kamanyumi wa man yas'aluni fa utiyah kuni tirni nak tirni nakennani min nakinaiga kebe mulla wa man yastaghfiruni kuni qafar gesimurun nayam pamaga nasuti fa aghfir lah na kamanchupe hadith sahante mutawatir ku hadisu suride ku soro barakusuya la hawla wala quwwata illa billah qoroy magana ku fay ito kuntiken ko nogana tuma nonan tumanne Allah ne manyanyan kana Allah magan ko to nyanyan kana la hawla wala quwwata illa billah bawani ti ku ngana kenko idalla do fwa banu nan dalla woriya wallahi amma Allah wor maqtudun ko tawo de bash naam Allah yanqana subhanahu wa ta'ala nuzulan yaliqu bi jalalihi ahlu sunnah kiya kama ayyan qad yanqayba imaga kentu dudanga pesko kuma wore otongon ninta yanqaye keya la nukayif wala numathil wala nu'attil ontitina yanqana ko kundu yanqaye no kyambana ayanqana kammo la ontina feyni kha oni sebetina ay wana toho nuzulan yaliqu bi jalali yanqayani ada aymim gangananta yanqeba iman kentu dudanga subhanahu wa ta'ala fonte nayi anena buru naam qahlul bid'a khoger ko mo khombe ay ibarakeya gilli mu'tazila ninga asha'ira ninga murji'a ninyogoni kadhalika ado jahmiyani ado ibadiyani ado rawafidani idi tanantana ito kuntekeya okunan talla yankana okunan talla wori ito kuntiken ko ay ku khakun ketini facerna kammo philosophie ngere ko ngi mo xobe philosophie ko mu sagati haqlu ala stone aflaton ni sagati mo xombe darwisini iya fagen ya akhi nyogona tarikhin qara mo gari tunanti kafir nin changati muslimun siringa il kafir nin kitabun qara il muslimu ila arben qara il muslimu il kharangundi batran kitabunga ili sankundi salafu ni ngamani digamu beni kono o fay kunya kono sasa anda fam ko kilo buri joppe kanga gati salafu ni kiyun juk dangi sahaba ni kiyun dangi ku ser bururi abubakar mekkeko usman mekkeko am bangi kiyunga ni usman kiye ni ali kiye ila akhirih iki surungu dangi brambe ani kusoro khari nyaka mindonga agobo naam kadhalika Allah azza wa jalla aga yankana turnu kote mahto kunu nya jamane tani kiyen aga Allah yankana kam ko kun ayanu tunkanga mara ayna wa mallawri wa huwa qadirun ala kulli shay ay ara fofu de ben subhanahu wa ta'ala
فعال لما يريد سبحانه وتعالى على يفوف لمن لا تأخذ سنة ولا نوم ألا ورسو ثلث الأخير من الليل ألا ينقنا سلسو قد دنگروس ورنيا قد نيكين غادي جيران الله خراينو ما غتا كين قد جانا كم هو انقبار في ما غنا خي أما ورد منزه عن العيوب والنقائص الله سبحانه وتعالى هاي بيسود النقاسيس ما قد نقاسير يا الله يا الله تمن سبحانه وتعالى انام كذلك سرنا مغتي الله جل وعلا يخلو من عرشه سرنا مغت الله وقاتنا ينقل بمعنى قل لي عرش كم من كبار فتكن قاي أهل السنة والجماعة آثار نندو كيبيغري ننتي الله تبارك وتعالى أي لا يخلو من عرشه ألا أنت بكي إلى راس كما كان قيد الواسطية أدو كتب السنة ننتي الله سبحانه وتعالى أورجينا ينخي ما أورجيه كنا في نعم شيخ السعيد رحمه الله تعالى قيد الواسطية فايدا من وغير كم كذلك أدو أصول السنة لإمام أحمد وكذلك للحميدي نعم الله جل وعلا أي لا يخلو من عرشه digan lampun tegi no nantimanne ay gilli larsin kamma ke digame lampun tenyani khaj sallamanu duko digan pillani ngane kebe gilgila sunnay me an khadi ito kunto fofo ko ke khibara way kurunu sheikh ibn uthaymeen ken ke fin ke digame ado hadis gumun nyogoni ito kunti tina bakilar sinkamma onti tini ay gilla ay anta bakka kamma okuru dikan jikkan ngani kebe ado dalilunga daga dome asar ninga kamma kho ibn taymiya rahimahullahu ta'ala ger kembanga no gombe nan fobe gerege a immani maha kenna manne ayaga ni nanti ay dalile sumeri ni fo sahante ni fo lampunte nanta allah azza wa jalla ay gilli ila rasin kamma kendi otumane dalilon okumaga asl lesel ganka kunanti mustawin ala arshihi arrahman ala al-arsh istawa woni ken dalili akamma dalile marina girinde bak ken kamma on tatinu ona girina kamma woni tokko kenya bana subhanahu wa ta'ala akenya tunkanga araga fofo de berni subhanahu wa ta'ala parce que lazim fati nantugana talla yankana la budda nan konki bakila rasinya kamma kam mo ganora ken kono man lawri laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir alla fofo tabana maga ngaklen londi harbut lamane shaytan nam magsanga tanga gakkero ni ngaklen no to dalilun kamma kenna kanga mustawin ala arshihi kenna kanga arrahmanu ala al-arsh istawa عندني لمباي تيجي مغرب وهكذا دليل كيان تون وهذا مرمى عم بتنتا أن ننتلا كما وندقى من وندفندي كنا نتمنى وإلى السماء بغير كيف ينزل مرتي أي أنقل كمه ممكن ترندي ولكن عليك الإيمان به أن أنتم دي لماذا كنت ترندني لا نعلم أي كيفية نزوله سبحانه وتعالى وانت الله ينقمكم وانتك أهل السنة كيا كما جيكوكم السوخاء أنم پتند أنم بغتي كيا كما جل وعلا سلفننا الله مكان كتوني لفتشل خو الله يمجدوكم مخمب فارنجل كونغول مخمب صلى الله عليه وسلم حال مرمنا مغد دخرتون تاهو أنغاتني أرو كندو كوتو نمبون خانا مارم من لانو كيسويا أمبوفت كيسويا أنقل لنغن كيبي أكو باسو سنتانا أنقل لنغن كيبي
أكو بس أجر من الرحمن على العرش استوى مغر على يقومه ابن أبي داود دقام يتانور كنكو أتمنى ودع أنكار الرجال وقولهم فقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أزكى وأشرف أترى إنني في تفلة أن من الفارن دقام أنا تقام فتنتنموتي تموكي أو زاينتي قال عبد الأوزاعي رحمه الله تعالى ننتمنى عليك بآثار من السلف سلف نمبت دنگسا يكل دنگسا يغبغت نقب ان قمبغت نو كن دنگسا وين رفدك الناس هر مرمنا برانغا inang ambarang imme tanga digamu beni kono ikunga hakkil gumunyo ku ikunti manne hakkelenga kebe korko hakkelenga bare o bare la wayya ko ara irrijal anna har murmungara nin tokononga wayin zakhrafu kharigana digame ke frampurondi andanga annam ma hakken digame ut akhini go ya haru muslimana digame ngagillo muradin patken ka darsuke am gondanga rameni rokhon mo kharanya go Allah ya gana Allah na tawfiq ñu ngana subhanahu wa ta'ala wana foko sabagen way tigana way mama na jalla wa ala abana na hade mengo mun sawaba ogana foko ado sabagam do mi Allah na ampo maka ken hade men lampunta ko nyado shaytan ga do bati be gana go khatawni ngana tongum bangandi wa sallallahu wasallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.